Ургъая Махачкала, Абхъана хайрар хӀурматлу лишар Дагъистан дин радион эфири агъулчалан передача хужчая. Микрофон ди Хайф Хаджи Алхасови, пультун Зайнаб Вахабова. Ахиран хабарар цайчин хебалих ян выпуск ди аяв совещание рикас, выставка рикас, спорт рикас ва сара хамиштин кура рикас. Аял гури касра амет рикасра қайып қайхилдим. كيها سياسة معيشة أخيرا يغاري داغستان دي الجماعتين عمر دي قاي علاقاي خوتري كيس قمشي أذربيجان دي ميغاري عرساتين أذربيجان دين إيكونوميكين يارجعوت بو ميجريجيانالي فوروم وشوبي چين من معيشة دي قاس و معيشة دي قاي علاقة دي أمي أو حالة ترقاتشي كيتو شندي يغارين выпускари أخاقوناي أما ميكاردي وچي آي دي معنان دارين ويلدس خود طرفنا يعبيتي положение رجدين تكرار قايا هميشتي فوروم دي العرساتين ديليغاتين دستاي أدينا اشتراك هوني داغستان دي حاجة فلاديمير Васильевра ми миса ауруас яғани повесткилди атюна ди суаларис бахшақу жорбажор круглый столари иштаракуни садгур кес қадр ҳукматарин бици ва уртахан бизнес артмиш хубақаси миш завал хутари хақуни мибавқас урусаттин Азербайжандин арай аяде ҳаракатари қас ва микар қара маҳкам хубан бадала ишақас уликвацунайде ав ҳалатари қас Дағустандин ҳакелди учин багуас баркалахар пуни Азербайжандин коллегарис микардис артуханди қатисаеде Дағустандис мидлас удити ҳамиштин улақаринна транзитни перевозкарис бахшақу форум дилла уч иштиракуна Азербайжан қайкар ақуба кес русатти суа келехти Дағустандис ке хайрди кес учис хабарди аяпуни миди Дағустанди ҳукуматин транзитни валаяти идегуна ми журем бизнес миса артмиш вере курар кели ушубал регион лапшади особенно север юга гайди программе сархати ай ахайди маишатарил تكلفة قنيميدي عرساتين وچينا قمشي республика рина руководитель риса предприниматель рис мисан курар агуас хотур фаз Дагыстан дисти халашо елдишау пуна. Круглый стол Киркубан Хаб Васильева журналистер қай хучар хуна мурин суалари жуаба райни. Миди маълума қуни Дагыстан дин Азербайжан ди хелдистан сума хелдилас хабра қудра багорис мафаат ки кар ағас планарис ярхуная пуна. Қара пубгереки форум дил ва ми маишатин знаковый курад лиштараквес мич Азербайжан дисти русатин руководитель Владимир Владимирович Путин адинай пунам. Некоммерческий идара рин курар планировата қайди мактаб ачмиша уни удих яға махачқалан кезбин даражаварта қайди марказди кумаг ми проекти шақас ицайди маълуматарилди авторис ини республики миллатарин курар киле қайди министерстви республикин учин жорбажор идарарин вакилар кеда иштаракуни мисал русатин халқарин ассамблеин председатель Евгения Михалевара матлабцай организация некоммерческий идарари кара қайди лхунчирин кесбин сариш таварта қас кумаги пипуна маълума қаям. Дагыстандин гуманитарный университети посвящение студенти ағайди жехилари маъракат хуни студентари микардис бахша уна ухтан номера хазура уна ай ахир килес маъракати организаторери қағазуна царчут писа хаж далвереди ҳаваян путевкояр разыграта уни путевка аттар хуни Хабибова Аида ғайди сатпа курсунан студент кейс гидласра ғайри вузин руководстве хибу студентис Хадижат Темирбулатоваис Абдуллах Нураддиновас ва Луиза Абачиевас ҳавая рухубан сертификатара вачайним. Дагыстанди илмирим бици академия гайса республики мактабари шиникварис хурас алимари хазура қундицая краеведение агайда электронный китабин презентация хуни иштаракуними маишатил Дагыстанди ниазур наярчо районаринна шахарарин дошкольный образованиеринна ауш образовательный мактабарин директорар методистар маалимар республики илмирим марказин председатель Ислам Махамадова маълума қуницая издани валайтим президентин грантин сархати хазура қунаев пуна маълума қая қара цая китаби валаятин география қас, тарихи қас ва адабиятин жорбажор курари қас шини корис беҳем илми маълуматар ицая пуна. Порт Петровский ассамблея гайди музыкин фестивал хучуна Дагыстанди ми цасат пугалаи ми маракат республикиве идегуна ағас хаси гихар исан фипуна тен ассамблея ачмишақуни кумык театрди Санкт-Петербург садинде артистари мидин қабахай программеға қай аяхилди миса выступатақымни аме артистара маълума қай зритель мидин творчество лап ухтанди қабла унай пуна қабул дая ми шадлуқ маракат республики стадинде ахлари чиписрам. Удихьяға кезлерден жамаати шахар аралкуна кыбаршына якуган хибуйс тамам кубас бахша уна азман шадлук маракат файшуни ден городагай шахар деса күлли площадкарил артистари ва художественный самодеятельный гурухари шахар ахлирис ухтан концерт харагасакуни акмиш акуна ай миса кезлерден жамаатис историс ва аме хамиштин курарис бахша унди выставкаяр спорти майшатар ва конкурсара шахардин ке хамайданил маракат дахакуна завал хунди جماعة نوديه ورغونا كزلردين حاكل Александр Шувалова варис Хаяк Мубарака они اشتركون مثال республикин правительствен администрация хакелден заместитель Владимир Деревянкара халкден собрание депутат Анна Безруковара. Спорты қас. Каякенский райондин Новокаякен тағайды аэродрумил Дағыстандин қахал лётчик бахша унди спортин парашютин журияс келди урсаттин бахсар куни хами кардис бахша уна мич бахсар инштракчер агмиш ас адинай правительствен председательдин сатпозаместитель Анатолий Карибовра республикин спортин физической культуры министр Мухаммад Мухаммадов валаятин хатасузвелдин секретардин заместитель Сефербек Хамида ва амекасар хами карди қасмиса хунди маракати ғурун Анатолий Карибова جال جماعت و спортсмен арис معركة مباركة غنيم знаковый карипани автор саисти карда қайды аэродром ди хел карқағаз қушучобым. Har исан медицинский идарали лхун чирин спартакиада хучуни Махачкала Елена Исимбаеван туралейде стадион дил معلومة قايتي مي معيشتل عفبرش كاس اي تسير хигуру اشتراكاسي пуна معلومة قايا قارا ميكاردي خاس республикин салам веларин министерствен пресса ахайде قلغим. Дағыстан Чеченти альпинистари Цумадинский районди АЭД яқуағзон қабаршнаафу метри алейде дикласмта ағайде суалде ағвес хазуруелара қая чин амдикардиқас удитра маълума қунай Дағыстан дин суари кесми қатпафи хававелдис маълума қая ми маишат Грозный тур алейде қалай куғанки хуна қабарш ис тамам хуба бахша уна ахаяфи пуна меha хурметлулишар хамиштин хабарарай яахи республики хамисалди я выпускир коя Куралға юфес хазура уни редактор Хажи Алхасована, звукооператор Зайнаб Вахабовой. Чух саул баркала челхебли хубай, чон жалла Аллах ди учи ахрай.